pamene nepalina suja uganena Scorchers singawine kodi inu yenyuwani simaidziwa kusapita kuzapelera mbuyo simaidziwa kuzapita mwiloke uyu kuzapita kuzapelera mbuyo iya nimene tikuchitira. Malawi is on fire. Zikoma kwambiri ati Malawi is on fire. Malawi Defense Force ilipena paliponse nayonso MDF kuonetsetsa kuti mwambo umene ni mwambo pamwamba kwambiri, mwambo umene sunaonekepo. Asilikali athu okongola a Malawi Defense Force ndi amene ali pamene pawa akuonetsetsa kuti mwambo umenewu ukhala mwambo pamwamba kwambiri. Asungwana kulandiridwa ndi ulemu ochokera ku MDF padakali pano area 18 kudya 1 live pa TTV ni mmene zikuchitikira ndithu. Sanafike malo ano koma MDF yakhala kale m'malo ake kuonetsetsa kuti chitetezo komanso ulemu woyenera upite kwa asungwana amenewa, asungwana a Scorchers. Ni mmene kuliri kulilongwe, ni mmene kuliri padakali pano ulemu ochokera ku MDF kupereka kwa asungwana athu a Scorchers usiku wa lero area 18 mu mzinda wa Lilongwe ndi imene yadya 1 usiku wa lero. Ife pano pa Times tikunena kuti kuno ndi kumene kwakuoma ndi kuno, kumene kwa beba ndi kuno, kuli zolongosoka ndi kuno, kumene anthu akutsatira zolongosoka ndi kuno, kumene anthu akutsatira zakupya ndi kuno. Ni mmene MDF ilili padakali pano kuonetsetsa kunena kuti kunoko ku Lilongwe china chilichonse chili mchimake. Ndikuti Lilongwe ili pa stand still, Lilongwe ili pa stand still. Soena hapa kuti ticheza ndani awavala jezi ya Manchester City. Sisi naende tu Manchester City kumatero asabatai. Zona di timu ya City kuno pano. City bwino. Kojo watsopano Enzo Maresca. Mwamulandira bwanji. Kojo chazimvuta. Ufuwa timu ya center stage web hasula. Sala tekugulira ma player ina ba center patch.
timu ija ndo tivuta kwambiri. Kuchoka kwa Lodzi kwakukhudzani kwambiri tu. Zona de. Koma inu ya Manchester City kapena mlango yambo kitsatira poti nambo kuchita bwino. Ine so Manchester City ine ndo Liverpool. Jezi inangovala. Ni madabu atu. Tathokoza kwambiri. Dzina lijamba ndani kodi? Edward ndani? Chikonti. Edward Scorchers kubwera kuno ku Malawi. Tilandire bwanji Scorchers? Tilandire bwino. Timu yachita bwino. Cybrene ya zimavuta ija inali finals ali sabafuna kuwina. Ndi timu ija noti ndikoyamba kupanga qualify kumene kuti. Kutera pa nambala 2. Sichifukwa choti tingadandaule kwambiri fair ya. Akamabwera akubwera tungati madolo. Ni madolo kumene. Tiye nakuyamikira. Ni madolo athu ndithu. Ni madolo amene osanyoza yayi. Ni madolo zimavuta. Zinativuta finals and timu imene amenya nawe ikafika finals katatu. Kamene kanani ka nambala 4. Inali ndi advantage yoti itha kutenga ujenzi. Usiyana ndi athu. Ndikoyamba. Tiyamikire. Asungwanena jamaa unaona kono ena kusewera timu ya Ntopwa ena kusewera matimu ya Blantyre muno. Mumva kukoma bwanji kuti anthu ajati maona ajanyamula mbendera ya dziko lino. Tikumva kukoma kuno. Ndako kuna kubangu kono. Tiyana kwalandira kusangala nawo limozi. Palibe chifukwa choti ati ngasi. Andi ati maona Scorchers maona akamabwera monga mozita. Uyo rwakira zinthu za mtengo apatani. Tili ndi Messi Skero ndo kwathu ko mbangwe mamuno timakhala nawo limozi. Loti timamuyamikira basi noti nisika na watu woti timakhala nawo muno. Tathokoza kwambiri. Taima Pakanengo kuti tiyankhule ndi anthu amene asonkhana pano. Pasonkhana anthu ochuluka kwambiri mbali zonse za anthu kuli zansewu kuli anthu pamene taima pano ndi pa malo enieni pafupi ndi filling station ya Puma paranda about mamaka imene imayang'ana nsewu wopita ku Kanengo 25 ndiye pali anthu ochuluka kwambiri amene abwera kuti achitire umboni the Scorchers imene yafika kumene kuchokera mdziko la Morocco. Timu imene yafika chamma past 4 ndipo ipakatali pano ikudusa chapa magwero pang'ono ife tanguti Pakanengo kumene tikhale tikuyankhula ndi anthu ochuluka amene abwera akuzachitira umboni akusangalala anthu mukati mukuona chithunzi chathucho anthu akusangalala paliponse kusangalala kuchitira ndiye ife tili live pa Times TV komanso Times Facebook Times Radio kulikonse kumene mukusatira tili live ndithu kukupasirani sarane wamene timu ya the Scorchers yafikira mu mzinda wa Lilongwe kuchoka ku Morocco kumene inakatenga nawo gawo pa mpikisano umene wa WAFCON. Timu imene yamaliza pa namba 2 komanso ikupita ku World Cup chaka chamawa mdziko la Brazil. Nde kuno ku Lilongwe Pakanengo pali anthu ochuluka kwambiri. Timu imene yasala pang'ono ukuyandikira ndithu kuti ifike pano Pakanengo. Nde nthawi yonse akafika timu imene tikhala tikucheza ndi anthu apo ndi apo kuti timu imene yafika mu mzinda wa Lilongwe. Nde ndi mwambo wochititsa kaso umene unayamba ku airport. Mdipiti umene wa magalimoto ndi mdipiti wautali kwambiri. Magalimoto ndi ochuluka kwambiri sitingatha kukwanisa kuwerenga chifukwa ndi magalimoto ochuluka. Timu imene yanyamula mphunzitsi wa timu imene Love Mufaziri komanso goalkeeper number 1 Messi Skero ndi galimoto imene ili ya mpanda denga. So ndi mwambo wochititsa kaso kwambiri umene ukuchitika kuno ku Kamuzu International Airport pano Pakanengo kuchokera ku Kamuzu International Airport mu mzinda wa Lilongwe. Mwambo umenewo ndi mwambo wochititsa kaso kwambiri chifukwa anthu Pakanengo aima ku mbali zonse uku ndi uku kuno ku Kanengo kuchitira umboni kuti timu imene yafika mu mzinda wa Lilongwe. Mbali zonsezi kuli achitetezo amene akukhazikitsa bata kuti mwambo umenewu uyende bwino mpaka tikafike kumene ikupita timu imene ya the Scorchers. Timu imene ikagona ku Capital Hotel mu mzinda womwe uno wa Lilongwe. Pali zochitika zingapo zimene zakonzedwa kuti timu imene
imene yafikiramo anthu ayilandire pali mwambo wosiyanasiyana umene kuyembekezeka masiku awiri mawa komanso masiku angapo amene akubwerawo. Anthu akuvina ndithu kusangalala kuti timu imene ya the Scorchers yafika mu mzinda wa Lilongwe. Tili pakanengo ndithu pano kuti mwambo umenewo ndi mwambo wochititsa kaso kuno ku nde mwina mwachidule tingopereka kuti mzathu Peter Forte pa area 18 ationese kuti ku area 18 kuli zotani. Ife tili kuno ku Kanengo. Over to you Peter Forte. Azoma kwambiri pano tikupitirira kucheza ndi amalawi osiyanasiyana amene ali pano pa area 18. Mwati imeneyo ndi imene ilu ndi Scorchers. Scorchers, yeah, nyimbo maimba. Atimati kudzapita kudzabwerera mbuyo. Kudzabwerera mbuyo. Okay, chabwino mwina tiyambe kucheza ndi awa achizimayiwa. Mayi dzina ndani? Dzina langa ndine Martha Moenda. Martha Moenda. Pano mukutani ma? Pano tikudikira timu ya fuko lathu the Scorchers. Ndipo ndati vesa kukoma kaka ndikoyamba mwina ochitika mbiri ya dziko la Malawi. Zakusangalatsani. Kwambiri. Nkaona kanafika nthawi zinozi lili pano. Natokoza timu kwambiri. Zikoma kwambiri. Bang back. Zikutenga. chimene chikuchitika nchonena kuti Malawi Defense Force pakali pano ndi nyimbo zimene akuimba azimayi. Kuzapita
kumva kukoma osati masewera ya Atikafuata timangokuona ni batali atakuona ni tuzi. Kodiwe zina ndani? Sharon. Ulinzaka zingaki? 14. Kunoko kutani kunseuko? Ndikuzaya ndila Scorchers. Wabwera ni ndani? Yabwa ni mayanga. Ali kuti? Matenga mwana kubwera naye kuno. Mukujatani? Kunoko university nakajomba tili kulilongwe tufunika history kama bangike fesa tupange nao. Ndibona tengada mtundu wose ndayolengada mtundu wose ulitiye ntikazione kumene ndukuzani mokuti makondwa kwambiri abasi nyimbo mwimba iti nyimbo ndibona unakondo osati masewera chimwemwe kuzira uzaza sawo sefukira mpaka koso nyimbo mwimba nyimbo ya mabele ngoma nachita kukwera magalimoto kuti azitha kuona bwinobwino zimene zikuchitika pa nsewu. Lilongwe ili pa stand still. Patakali pano zimene zikuchitika ndi zinthu zachilendo kwambiri zimene zinachitikepo mmoyo wa anthu ochuluka kwambiri mdziko lino ndikoyamba. Timu imeneyi yabweretsa umodzi, timu yabweretsa chimwemwe, timu yabweretsa msangulutso pakati pa Malawi. Mboti kunoko zimene mukuzionaze pakanema, zimene mukumva pa wireless, zimene mukuwerenga pa 360 page ya Facebook ndi zapamwamba kwambiri. Ndipo panopo tikunena kuti zimene tikuonetsa kuno pa TTV ndi zinthu zimene Amalawi akumva mu mtima mwawo, akumva kukoma, akumva kutsekemera, akumva chimwemwe chachikulu kwambiri. Panakali pano ndizeze ni mayi awa pang'ono. Kodi mayi dzina ndani kodi? Leya ndani? Lupanda. Leya Lipanda? Yeah. Mukutani pa nsewu pano usiku? Pano padudu kudzadikirira atsikana athu a Malawi. Koma kunja kwa dada. Iya ife sikunati dere. Ola tikona mjano. Tikona banja. Tikona banja. Lero mugona banja? Lero tikona banja. Mpaka na Scorchers zidutse. Paka na Scorchers zibwere azimayi azibambo anathu onse tikona banja. Kanyimbo bwanji Kuzabida kusabira mbuyo. Kuzabida mbuyo. zina zimene zikuchitika zina ndi zimene zikuchitika pa msewu ndi zimenezi. Unoko lero kwavuta kwambiri, ndipo ngati kuli kuchezera Amalawi akonzeka kuchezera, ndipo ngati kuli kufika m'bandakucha Amalawi akonzeka kufika m'bandakucha. Patakali pano sungakhulupirire kuti izi zikuchitika mu Lilongwe. Mwina chemwa ndikufunseni, chimwemwe chanu ndi chotani? Chimwemwe chanu ndi chotani patakali pano? Iniyo mwakondwa motani? Chimwemwe chanu ndi chachikulu bwanji? Mawu apita, mawu apita, mawu ali kuti mawu asasa bwanji mawu Asasa chisangalalo. Scorchers has represented us. We have been waiting for this. Kodi mwakondwa kwambiri? Soma kwambiri. Mawu apita. Mawu apita. Akuti asangalala kwambiri, akondwera kwambiri. Koma patakali pano magalimoto amene akuchokera ku Kamuzu International Airport ndi amene akupitirira kubusawa ndithu. Magalimoto onsewa amene mukuwaonawa akuchokera ku Kia padakali pano, ndipo ife tikunena kuti ife tipitiriza kukupatsirani zimenezi tipitiriza. Mwina ndicheze ni mese kufikira mphindi inoyo unganene kuti pali bwanje pa area 18? Zimene zaoneka lero ndi zinthu zachilendo kwambiri. Mene palili pa area 18 zikuonetsa kuti Amalawi amafuna azisangalala. Ku Malawi amasowa zinthu zabwino. Zinthu ngati mpira zimagwirizanitsa dziko, zimabweretsa anthu pamodzi, zimapangitsa anthu kuyiwala zina ndi zina zimene zimakhala kuti zikutivuta.
zikuoneka kuti amalawi amafunira matimu athu a dziko lino zinthu zabwino, amafuna tamaona dziko lino likupita patsogolo. Ndiye ukaona mmene anthu adzadzira mu nsewumu, ukaona mmene anthu ayimira, ukaona nyimbo, ukamva nyimbo, sizikutenganso kuti uyu ndi ndani. Wina aliyense ali ndi nkhope ya chimwemwe, wina aliyense akuyimba, wina aliyense akusangalala, zimene zikuonetsa kuti wina aliyense m'Malawi muno amafuna zinthu zabwino. Mwina ungalongosole bwanji mgwirizano pa kakonzekeredwe ka mambo umenewu umene wakhalapo pakati pa Malawi Defence Force, Malawi Postal Service, Lilongwe City Council, ngakhale akuboma ndi anthu ena? Tiyamikire zinthu ngati izi ndi zosowa. Ena anali ndi chikayiko kuti mwina akukhala za ndale zidalowererepo kwambiri, anthu mwina andale chifukwa cha mmene ulili, koma zaoneka kuti wina aliyense watenga mbali, ndipo zaoneka kuti ndi mwambo oti anaukonzekera bwino. Ndi zinthu zochititsa chidwi, zochititsa kaso, akonza mwambo wapamwamba kwambiri umene anthu ambiri adzakhale akulingalira, uzakhale kumtima kwawo mpaka nakalekale. Ineyo ndachita mantha, ndachita tsemwe, nanyonyomala kuona mtundu wa Malawi utatuluka mmene watulukira lero. Kodi Malawi amatha kukondwa motere? Zoti kunja kuno kwada, zoti ndi usiku tsopano, zoti ndi tsiku la ntchito sizikudziwikanso. Lungokhala ngati mwina loweluka, kapena mwina ndi la Mulungu, kapena mwina ndi tsiku la tchuti. Koma mmene atulukira Malawi ndi zinthu zopatsa chidwi tsiku la lerolo. Kwa anthu amene mwina sanafike, sanakwanitse kuzafika malo ngati ano, adziwe kuti kunoko kuli zinthu zochititsa chidwi ndi zopatsa kaso zimene anthu ambiri timafuna titamaziona kawirikawiri zikuchitika m'dziko muno. Kukuganiza kuti mwina tiyende motani kutsogoloku kuti tisunge momentum imeneyi? Panopa ndikuyembekeza kuti mwina anthu ambiri amadandaula kuti makamaka timu ya azibambo simachita bwino. Azibambonso atengerepo chitsanzo. Tikuyembekeza kuti mwina kukubweraku nawonso achita chidwi ndi mmene zachitikira unoti Malawi tamafuna tamachita bwino. Tikukhulupirira kuti china chake chichitika makamaka ku nkhani ya masewera a mpira. Wazibambo wachita bwino, tikuyembekezanso kuti azimayi athu amene achita bwino pakadali pano akamapita ku World Cup next year kuzakhalanso kuti achite bwino zina zapamwamba zomwe zizayike dziko lino pamapu. Chifukwa tinene chilungamo kuwina kwa Scorchers sabata imeneyi aliyense amangoyankhula Malawi Scorchers this zinali zinthu zochititsa chidwi. Mayiko osiyanasiyana ena kwaona mayiko oti kulibe chichewa koma akulemba chichewa, kusonyeza kuti chichewa chapita pamapu. Akuti timu imene amasewera temwa Kansas City ya United States of America, adimini wakeyo kumalemba chichewa. Kodi adiminiyo ndi nchewa pamenepo? Akuti chinthu chititenga kumalemba kuti chinthu chititenga, kusonyeza kuti anthu amafuna kuzikhala mbali imodzi ndi zinthu zabwino. Anthu ikanakhala Malawi sinachite bwino, Kansas City sikanafika polemba chichewa. Koma aliyense amafuna kukhala mbali yowina, aliyense amafuna kukhala mbali imene kukuchitika chinthu chosangalatsa. Ndetaona mmene Malawi wapitira patsogolo, dzina lathu ladziwikira ku mayiko osiyanasiyana chifukwa chokuti timuyi yachita bwino, yapambana kumasewera amene wa AFCON. Sanatenge chikho koma tafika patali. Zikomo kwambiri. Thandi ndi mmodzi wa osewera opuma, udasiya kusewera masewera amene wampira wa miyendo koma amayi mu 2023. Tsiku la lero ndi zimene waona ndi maso ako, zimene wamva, zimene wawerenga, zikukubweteka motani mu mtima? pachilungamo chake olomere tingaone gulu lonse lili ukulu lina lomwe talisiya ku airport ndi chinthu chotipweteka kwambiri fa kuti nthawi imeneyo olo support ngati isi timayiona iyayi ndi zinthu zatimangozipanga ngati kuti tikuchipanga chifukwa kuti timachikonda koma I think yomwe timasowekera pamasewera ngati awa ndi support yoti Amalawi amatipatsa koma ife sitimapatsa chomwe iwo akuyembekezera izizi zikungoonetsa kuti otakhala kuti tikuchilimika choncho kuwapatsa support anthu achaso zawalimbikitsa kuti azikhaso iwowo ali olimbikira kwambiri zizipitirire mpaka na World Cup so ikabwera support yake khale yomwe kuti anthu asatani asagonje. Ma World Cup ija ni mtunda wina. Of course World Cup ija ni mtunda wina. Mina tikufunika tikonzekere kwambiri. Zomwe niwonso mafuna kunena kuti panali maganizo ena atsikana aja panopa asatope kuwalimbikitsa komanso kuwaunikira kuti musatayirire kwambiri. World Cup ija kuli matimu monga England, kuli Brazil, ni matimu akuluakulu kwambiri ndesi zikatheke kuti tikitayirire kuti utatenga AFCON ndiye basi zathapompa iyayi tipitirize kupatsana support 40. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri panali wano tilekereka ipo mwepo padakali pano. Ipeta ndiye
pasogolopo. Halo. The Scorchers yadusa nditu mpaka nengo ulendo wopita ku area 18 mu mzinda wa Lilongwe. Panali anthu ochuluka kwambiri amene ayilandira timu imeneyi pamene imachokera nditu ku airport mu mzinda wa Lilongwe. Kuli anthu mbali zonsezi akuthamangira nditu kuyitsatira timu imeneyi. Ndipiti wa magalimoto osera The Scorchers ndi amene amukwaona ali patsogolo akwera nditu magalimoto ampanda denga. Magalimoto amene akwera ndi Benz, Mercedes Benz amene akuyendera ma Scorchers ali patsogolopo. Osera nditu amene pali osiyana amene anapita ku Cameroon amaka ku Morocco amene anagonja nditu ndi Cameroon ndime yotsiriza. Ndi mwambo wochititsa kaso panali khwimbi la anthu pa area 18 mamaka pa Kanengo. Apa tikuyandikira nditu pa turnoff ya Salima ulendo wopita ku area 18 kumenenso tikakumane ndi Nzathu Peter Forte amenenso ali kale kumene wakudikirira kuti timpase kumtendere onse koma tikampase tikafika ku Kanengo tikhala tikuwatsatira ndithu timu imene ya The Scorchers. Ulendo wautali uchoka ku Kamuzu International Airport tayamba ndithu masana mpaka na pano ulendo umenewu mpaka tikafike ndithu ku Capital Hotel kumene timu imene ikagone. Papa anthu ayima ndithu ayimisa timu imeneyi ndithu pa Salima turnoff amene mupazi wabwino ndi pafupi ndi Kanengo koma tikamalowa ku Salima mpamene pali chani paima timu imene ya The Scorchers anthu akuyipasa moto kuti ayi ndithu mwagwira ntchito yotamandika kuyamikira mbali zonse kusangalala kule anthu kuimbira anthu limene lili pano kuchitira umboni kuti The Scorchers yafika mu mzinda wa Lilongwe. Ndi anthu ochuluka amene yakusangalala mbali inayo pasi nyimbo zikukwantha kuvina ndi chisangalalo chokhachokha. Nkhope imene ukuona usiku wa lero munthu ndi nkhope yokondwa sakulabadira chilichonse chimene anthu akungovina nyimbo zosiyanasiyana zili pano zimene zikusangalatsa ndithu anthu osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe muno. Tili pa ndipiti ndithu wolandira The Scorchers apa tikupita ku area 18 koma ngati mupatsiwa bwinobwino mu mzinda wa Lilongwe apa tilili pano ndi pa Salima turnoff. Tikamayandikira kuti kupitira ku Salima pali mbali inayi kuti filling station mbali inayi kumayima mabasi amene amakwerera anthu kuti akamapita ngati awapita ku area 25 kapena ena apita ku Kasungu. Ndi pamene tili pamene mukuona khwimbi la anthu mbali inayi chakumanzere kumakhala depot yowita mabasi aku Salima. So tili pa Kanengo tili pa Salima turnoff koma kufupi ndi area 30 koma amene amatchedwa kuti Salima turnoff. Pali anthu akusangalala. Ma Scorchers ali patsogolopo avala ndithu zawo zovala zakuda ma t-shirt amene anapangisa ku Morocco wosangalalira atapanga qualify kuti ya qualified. Anthu akusangalala mu madzulo ano ndi mwambo wochititsa kaso kwambiri chifukwa anthu ambiri samayembekeza kuti timu imeneyi ingafika pamene papa yafika ndithu mwambo wapamwamba kwambiri. Tapa ndiye tafika penipeni pamene timati pa Salima turnoff kuli nyimbo mbali nayi uku akusangalala anthu kuchilichonse chikuchitika pano ndi chinthu cha mtengo wapatali. Mbiri ya dziko lino yalembedwa kuti yayi ma Scorchers apanga mbiri kumpikisano umenewu. Anthu ayima kuyenda kwaketu ndikoyenda pang'ono sungathamange chifukwa ukathamanga utaupanga china chake chosakhala bwino chifukwa mdipiti wa anthu ndi ochuluka kwambiri. Kwabwera munthu wochuluka usiku uno kuno ku Lilongwe
kusachitira umboni kuti timu imeneyi yafika mu mzinda wa Lilongwe kuchoka ku Morocco kumene nakatenga nawo khawo. Tikuyenda pang'ono kupita ku area 18 chapa tikudusa pafupi ndi zimati Kapani panamo pasiwa bwino anthu amati Kapani pafupi pake tikangodusa pang'ono kudusa Salima Turnoff tikoma ulendo wake ndoyenda pang'ono anthu pamene kumayima Scorchers ipo akumajambuliza zitsuzi aliyense waika foni cholinga afuna asauphonye mwambo umene wapadera umene ukuchitika mu mzinda wa Lilongwe kusakuyembekeza kuti ayi chinthu chichi takhala namba 2 komanso tamanga qualify ku mpikisano umene wa World Cup ndi mwambo wapadera kwambiri, mwambo wochititsa kaso uku anthu akuyimisa titu the Scorchers kuipasa ulemu kuwapasa moni mbali ndi kuwapasa moni iyayi kuti ayi inu mwafikadi kwanu ku muzi. Timu imene yafika ku muzi the Scorchers ndi mwambo woti mwina anthu ambiri kwa ife tinabadwa zaka zambuyomu koma silinaonepo khwimbi la anthu lilalandira timu ya mpira wamiyendo mwachoncho mdziko muno. Ena ali kumbuyo the Scorchers akwera ndithu nde mama akwera galimoto imene ndi ya zampanda denga koma yotchinga pang'ono ndimene muli osera ena Scorchers pamene ena osera ali kusogolo. So ndi mwambo umene anthu azaukumbukira mpaka lekale. Tuchoka tukuyenda pang'ono mbali zonse kuli galimoto za anthu, mbali nayo kuli anthu ochuluka amene akutsatira zoti anthu ayenda mtunda utali mwina pasi sitingakhulupirire chifukwa ena atisatira kuchokera pakanengo apa akuyandikira pa area 30 koma akuyendabe mothamanga situ zoti akabwerera kuti kusonyeza kuti akusangalala ndi mmene yachitira the Scorchers. Kuyenda kwake ndi kuyenda pang'ono malinga kuti anthu ndi ochuluka kwambiri komanso magalimoto alimo ambiri mu msewu uno. Wangokumbusana kuti tili live pakanema wa Times komanso live Facebook Times 360 live komanso pa Times Radio kuchokera kuno ku mzinda wa Lilongwe kumene timu ya mpira wamiyendo ya the Scorchers yafika mdziko muno kuchokera ku Morocco kumene inakatenga nawo gawo mu mpikisano wa Africa Cup of Nations. Timu hii mongokumbusana kuti yakhala namba 2 itagonja ndi timu ya Cameroon ndi zigoli 3-2 koma iyo yapita ndithu ku mpikisano wa World Cup umene ukachitikire mdziko la Brazil chaka chamawa. Nde pali zosangalatsa ndi zambiri zomene zachitika masanano. Anakayilandira ku airport anali Maya Fuko, Gertrude Mutharika komanso akuluakulu aboma kuphatikizapo nduna zosiyanasiyana aphungu wa ku nyumba ya malamulo analinso pompo kuchitira umboni kuti iyayi timu iyi yafika ndi zinthu zosangalatsa koma paderadera chimene chimachitika kuti timu ikafika choncho aliyense amagwirizana ndi nzake kukhala limodzi kumasangalala kulibe zoti wachipembedzo cha mtundu wanji komanso wachipani chanji aliyense akusangalala kuti ayi the Scorchers yafika. Ndi mwambo umene apa tikuyandikira area 30 amene amadziwako bwino ku Lilongwe pafupi ndi Food Lovers Market. Ndi pamene tili ife pamene tikudusa pano amene amayidziwa ndithu Lilongwe bwinobwino ngati Lilongwe simumayisata komano tikudusa tikuyandikira area 30 kulikulu la polisi mu mzindawu. Koma mbali zonse kuli anthu ochuluka amene abwera. Captain wa the Scorchers Tabitha Chawinga kulandira ulemu kuchokera kwa anthu amene abwera asonkhana ndithu kumuyamikira kumpanga support. Tabitha Chawinga ndi amene wayikitisa so timu iyi imophatikizana ndi osera asake wonse ndi amene akugwira ntchito yotamandika. Anthu mwina samamuona kuti Tabitha Chawinga ali pati kuyamikira kuti ali pakuti sanamuone bwinobwino akumuyamikira kuti iyayi akugwira ntchito. Timu imene yakwera ndithu galimoto imene yapangidwa haya ndi ya National Bank. Pali galimoto angapo amene anyamula osewera ali pambiri, ena ali patsogolo ena ali kwambuyo, ena akwera zampanda denga wa Mercedes Benz. Magalimoto osiyanasiyana kusonyeza kuti uwu ndi mwambo wapaderadera umene suchitika mdziko muno. Anthu akupitirirabe kusangalala. Apa tikuyandikira ndithu area 30 nthawi yonse tikhala tikufika area 30 tikuyandikira kuti tiduse pa msewu umene amakhodera ku 43 amene mukuidziwa Lilongwe. Tadusa ka bridge kenake pang'ono kamaoneka patsogolopo nde
chisangalalo ndi chosayamba usiku uno. Paliponse ungaone ungayang'ane kumanzere kumanja ukupeza anthu akusangalala. Mdima ulipo koma anthu sakuwakhudza zimenezo. Chimene abwererewo ndi chisangalalo chokha. Nkhope za anthu ndi zokondwa kwambiri usiku uno. Kusonyeza kuti iwowo amabwera chokhachi kuti timu imene yafika ya The Scorchers. Ndi mwambo wapamwamba kwambiri, ndi mbiri ya mpira wamiyendo yalembedwa pa dziko lonse lapansi komanso mdziko muno kuti yayi The Scorchers ikayimirira ndithu ku WAFCON. Anthu ena kuti yayi afuna aone temwa, afuna aone temwa, akumuyamikira kuti yayi tuna bwere temwa. Msangana akumfunisisa kuti yayi ampasa ulemu wake wapadera amene sikana amene watenga golden boot atachinya zigoli zokwana zisanu kuposa osera angapo koma anapanga share koma iye anagwira ntchito yotamandika kuti alandire golden boot. Ndi koyamba kuti izi zichitike, timu imeneyi inapita ku WAFCON koyamba koma yapanga mbiri zoti anthu samayembekeza. Zikomo kwambiri mzanga Mavuto Kambuwe kuchokera hapo paka Nengo Trading Center pamene wakhala akucheza ndi anthu osiyanasiyana. Ine ndili pa area 18 tachezapo pano ndi anthu osiyanasiyana. Chimene chikuchitika chonena kuti any minute from now The Scorchers ikhala ikudutsa komanso pali parade ija ya Malawi Defense Force imene ichitika chifukwa zonse zokonzekera zinthu ziwiri zimenezi zachitika patakali panopo ndiye kuti pali Yes, Chair. Are we recording? Okay. Ndikuona kuti pali anthu amene sakumvetsa kuti zinthu zizachitika motere. Koyamba chimwene zina ndani? Ine zina langa Emmanuel Zulu. Okay, Zulu, kuoneka ukondwa. Basi. Bwanji. Scorchers. Yatani. Scorchers for life. Yatani. Yaticho tsapena pake. Ndipo yaticho samanyazi Scorchers. Yeah. No, I cannot even say it because I'm extremely happy. You know, I cannot explain it. I'm extremely happy. I'm extremely happy. My head cannot be headed. You know what I'm saying? We are very, very happy. Hey. This is exactly what we're seeing here. Indeed. A man can't believe himself how excited he is tonight. Never. Very, very happy. Ndipo ababa atena nawo pakana kutiko komweko. Simutopa. Pakana 12 koloko tili pano. Tikafika. Yes. Simutopa. Titope lenji. Uwana topa pofika pala namba uje sana tope. Titope ife. Ika. Scorchers for life. Achimwene, zina ndani? Zuluso. Zuluso. Kodi ndi Zulu family eh? I know it's Zulu family. The Zulus. The Zulus zaimba ni nyimbo The Zulus. Nyimbo imoja. Iyayi ndi mmene tikuchitira pano pa area 18. Zafika pena pake ponena kuti kodi Malawi amakondwaso motere, kodi Malawi amaganizaso chonchi, chimwemwe amakhala nachonso chotere. Ndakona ndi mayi mwakondwa kwambiri. Ife ndio sangalala kwambiri. Ife sangala kwambiri. Scorchers yapanga zinthu zopambana zoti sitinazioneko. Timu ndiyo mweyi. Scorchers for life. Timu ndiyo mweyi siti kusintha. Timu kusintha ifanyani. Kuma inu utafamu. Kodi achimwene mukuswa Chingerezi mwalipa? Scorchers to the world. Scorchers to the world. Yes. Apita basi ma Scorchers. Apita. Alipatani. Brazil. Kanyimbo bwanji kanyimbo. Wamwona Remwa. Wamwona Remwa. Samango dodabo. Zikomo kwambiri ni mmene tachezera pamenepo ni mmene tachezera ndithu tili ku area 18 mu mzinda umene kwaliko kuti kupitirira
chabe kucheza ndi Malawi osiyanasiyana tabwera lijandikali tayamba zimenezi chamma 2-3 mpaka na pano ife sititopa ndipo tionetsetsa kunena kuti kufikira Scorchers idutse apa kufikira Perete wa Malawi Defense Force timuone nyimbo kumene akuti tikukondera ndithu akuti tikukondera kodi ife tikukondera chani sitikukondera ya akuti ayi wa kamera uyang'ane kuno kuyang'ana kumeneko mbali ina ya msewu akuti tikukondera akufunanso kumeneko ayione TTV itafika kumeneko wireless ya Malawi Times ili kumeneko online 360 ndi akuvina ndi amenewo asungwana kumeneko akuvina kwambiri asimayi akuvina koma ndi zinthu zolimbikitsa ndi zinthu zimene Malawi wina aliyense sanachiyembekezere kuti lero pa area 18 usiku ngati uno zinthu zikuzokhala motere. Ine ndimayembekeza kuti kufikira nthawi ino tikhala kunena kuti anthu feta weruka koma ayi ndithu panopo ndimeyi ikuoneka kuti dakalipobe ganyu ndi osayamba ndipo patakali pano mzanga mavuto kambuwe nayenso ali malo ena ndiyesa kuti mwina timpatsenso kumene kumavuto pang'ono. Ndikumvera chisoni kwambiri mzanga Dave amene akuti kamera kayika papewa kuzayika pa ntchafu kuzayiberekera kunsana wayesetsa wagwira ntchito yabwino kwambiri Dave ndipo akugwirabe ntchito yabwino. Ni mmene tikuchitira ife tadzipereka ndithu kuti ayi ife tionetsetse kunena kuti ma sponsors athu onse amene atigwira dzanja lero lomve kukoma mwina pano tipereke mwayi wa ma sponsors athu tinawonso agulitseko pang'ono. Selly's Enterprise is the premier destination for authentic gadgets and electronics. Visit our esteemed establishment to witness our extensive range of products, including original smartphones, laptops, speakers, accessories, smart gadgets, and more, all available at unparalleled prices. Our retail outlets are conveniently located in Lilongwe, with one at Goji Shopping Complex, D area, and another at the Selly's Enterprise building in Zomba. Alternatively, you may conveniently purchase online through our Facebook page, Selly's Enterprise, or by contacting us via the provided contact details. Embrace the allure of exceptional shopping experiences at Selly's Enterprise. Airport apa amene amapasira bwinobwino ndi msewu opita ku area 43 amene amaziwa msewu umenewo pamene tikudusa pakali pano. Mbali inayi kuli wosera a the Scorchers, mbali inayi kuli anthu ambiri amene anabwera ndi pito magalimoto ndi pito ochuluka kwambiri. Akwera ndithu galimoto zampandadenga zolembedwa National Bank, komanso mbali inayi kuli magalimoto osiyanasiyana ochuluka amene ali pa ndipito umenewu. The Scorchers afika kusonyeza kuti ndi mbiri yalembedwa ya mtengo wapatali. Galimoto inayo muli coach amene ndi Love Mofasiri, komanso ndi Mese Skelo ndi osera ena amene ali pano. Magalimoto alipo ambiri amene abwera madzulo ano kusachitira umboni kuti The Scorchers yafika mu mzinda wa Lilongwe kuchokera ku Morocco kumene inakachita nawo mpikisano wa Africa Cup of Nations. Apa tikuyandikira ndithu pa likulu la polisi thane liyonse. Tikachoka pa likulu la polisi tikhala tupita ku area 18. Ku area 18 ndikumene kukhale parade yochoka ku area 18 mpaka ku Capital Hotel. Ulendo ukathera ku Capital Hotel kumene oserawa akagone usiku wa lero, komanso ndi officials kuti apume atagwira ntchito ya mtengo wapatali. So
ndi mwambo wapaderadera umene wachitika lero. Mwina izizi anthu sanazionepo pasaka zingapo, chifukwa izi sizichitika zalembedwa ndi zofunika kuti anthu amene amasunga mbiri asunga. Apa tafika pa area 30 kulikulu la polisi kudusa amenepo ulendo wopita ku area 18. Timu yayima anthu kulikonse pamene kudusa akumayima ndithu kuti ayipase ulemu kuyamikira kuti yachita bwino ndi zinthu zimene anthu samayembekezera. Mbali naye kwayima anthu ndithu ochuluka kusogoloko amene akuchitira umboni. Pasipasipo nyimbo komanso mavuvuzela akuveka maflagi a Malawi apaliponse kusonyeza kuti the Scorchers yafika mdziko muno kusangalala kuti ayi timu imeneyi yafika mu mzinda wa Lilongwe. Anthu achitira umboni, anthu osiyanasiyana ndi amene ali mbali mwansewu. Pa area 30 kuli anthu ochuluka kwambiriso amene ayichingamira timu imeneyi kuti ayione kuti timu imeneyi yafika itabwera ndithu kuchoka ku AFCON imene yabwerera. Anthu ochuluka ayiyamikira adusa ndithu pa area 30 palikulu la polisi apa tikuthamangira ulendo wopita ku area 18 kuti tikapitirize parade imene ikachitikira ku 18 mpaka ulendo ukathera ku Capital Hotel kumene akagone. Ndi mwambo wapaderadera umene osera a the Scorchers ali mbali naye. Mwina ndi anthu ochepa amene amayembekeza kuti timu ingapanga perform zimene zakhalira chaka chino. Ulendo umene utauyamba ma 4:30 koma pakali pano sitinafike ku malo amene timayenera kukafika mu mzinda wa Lilongwe. Ndi nyimbo zosangalatsa kwambiri, akusangalala akuonesa chikha zawo kuti azitenga zene zonso. Ndi amene mukaonawo ndi osera komanso ma officials a the Scorchers kusangalira kuti yayi afika agwira ntchito. Sungapange blame chifukwa chilichonse chimene anapita akapanga zayenda amene amayembekezera. Ndi mwambo wapaderadera umene wachitika masanano tayamba kalekale kuchoka ku airport mpaka pano sitinafike pano pa ndi 25 minutes past 7 koma sitinafike. Ndi tsiku loti anthu mu mbiri ya mpira wamiyendo sizayiwalika ku Malawi chifukwa kuti yayi tayipasa ndithu ulemu woyenerera timu imeneyi. Aliyense akupereka ulemu paliponse amene kuyima anthu akupereka ulemu. Ndi zinthu zoti mwina ambiri sazazionaso olowosera sazazionaso kuti zachitikaso liti. Ambiri mwina sakukhulupirira kuti zikuchitika ku Malawi and sakudziwa kuti zachitikaso liti. It's a rare moment for the players as well as my coaches, technical panel komanso aliyense Malawi muno kuchokera ku airport tatutenga nthawi yayitali pafupi chibwereni timu yabwera panopa yadusa 2 hours sinafike kuchoka ku airport ukufika mu mzinda wa Lilongwe. Ndi distance yoti wakhala kuyenda bwinobwino umatha kuyenda mwina 45 minutes koma 2 hours yatikwanira ndithu tili mu msewu umene sinafika ndithu kuchoka ku airport. Ndi mbiri imene yalembedwa mmasera mpira wa miyendo, anthu ambiri adzayisimba history sungayifute history. Osera a Scorchers kuimba nyimbo akukondwa akusangalala chilichonse chimene chinachitika. Ena anyamula ziko mokumbusa timu imene atenga man of the match, ma player of the match anayi kumpikisano umenewo. Osera ngati Rose Kazere, Temwa Tabitha anatengapo player of the match kumpikisano umenewo. Ndi anyamula ziko zimene ndi mamini acha amakhala okongola kwambiri amene amapereka ulemu kwambiri kwa osewera. Komanso ichi ndi chilimbikiso chifukwa kuti aliyense wabwera pano kukhala pamodzi kupanga unite kupanga chilichonse ngati dziko kukhala kuti akuyamikira the Scorchers. Ndi mumbiri ya masero a mpira wa miyendo kuyambira kalekale mpaka kalekale aliyense azakhala akusimba kuti yayi the Scorchers yagwira ntchito kufika ndithu monyadira kwambiri kuti yayi yagwira ntchito aliyense akuyipasa ulemu paliponse pamene tikudusa. Tikuyandikira pa area 18 chifukwa apa tikudusa amene apaziwa ndi junction imene timalowa ku city center pa area 18 junction yayambirira ena timati pa area 10. Anthu ambiri ayima mu msewu kuti chingamire timu ineyo komanso ayipase ulemu wake wapaderadera. Uku nyimbo zili mkatikati kuimba kuti yayi afika mudzi eni yake malo the Scorchers
na ma heroes amene apanga mbiri yoti mwina anthu sazayiwala mpaka lekale. Pano pa area 10 paima anthu kudabwa kuti kuma anthu ameneyo amakhala ali kuti masana chifukwa izi sanazionepo adzadzana kudikira the Scorchers akuchingamira kusangalala amene kusangalala kwa atayiona timu imene kusangalala kuwevana ndi oserawo kusangalala kuimba tupaona osera ambiri ataona kuti osera ma Scorchers alepa anthu ndithu ayipasa ulemu kwambiri timu ya the Scorchers ndi zinthu zochititsa akaso kwambiri maso zopasa ulemu wabwino woti mpaka lekale adzakhala kuzikumbukira kuti izizi sizichitika iyayi ndi zabwino kwambiri kuti zachitika choncho kuno ku Malawi. Osera amenewa apasidwa ulemu kwambiri mdziko muno kuti iyayi zayenda motero. Ulendo wobwere 18 tasala pang'ono kufika pa area 18 pamene parade ya Malawi Defense Force ya kungana wenepo kuti ulendo wopita ku Capital Hotel mu mzinda wa Lilongwe uyambike. Ndiye tikhala kuti tikupasirani bwinobwino mene zayendera ziyendere kuchokera pa area 18 ukupano kafika ku Capital Hotel usiku uno. Pano tikudusa ndithu pa clock pa area 18 pafupi ndi tikuyandikira pa area 18 pa filling station komanso pafupi ndi Memorial Tower imene inayikidwa ngati chizindikiro chokumbukira asilikali wosiyanasiyana amene anagwira ntchito zosiyanasiyana mdziko muno. Nde tili pa area 18 tsanali onse tikhala tikufika pa malo abwino anthu akuimba ndithu mosakala kuti amene mukumona ndi Tabitha Chawinga komanso ndi osera zake amene amasera ku dziko la France timu ya Olympic Lyon imene ndi timu ya ulemu wake pa dziko lonse lapansi imene imasewera ndithu mu Champions League. Apa atafika pa area 18 kuoneka kuti kutsogolo kuli khwimbi la anthu limene lachingamira timu imeneyi. Nyimbo zambiri zimene zikuimbidwa nzosangalala ndithu kuyamikira the Scorchers. Lero ndi siku lapamwamba kwambiri chifukwa chimene chikukambidwa masana ano ndi nkhani ya kusangalala komanso ndi kuyamikira mtendere. Palibe amene wakamba chilichonse cholakwika ndi kuti unity yabweretsa mtendere pamodzi ngati dziko tikuyamikirana komanso kusangalala ngati limodzi ngati Amalawi tonse. Ndipiti wochuluka kwambiri kuchoka ku area 18 mwina ukafika chafupi ndi ku area 10 magalimoto ndi wochuluka amene ali pa ndipiti wa the Scorchers. Timu imeneyi anthu ayipasa ulemu, anthu akusangalala ngati mukumva pasipo magalimoto kusonyeza kuyamikira ndithu kuti Scorchers yafika mu mzinda wa Lilongwe ndi mwambo umene anthu mwina osera eni akeyo a the Scorchers samayembekeza kuti anthu kumalawi kunoko ayichalira choncho timu mwina amaona ngati ndi zophweka koma iyayi anthu anayichalira kwambiri. Ena ali ndi mafoni kuonesa aliyense kumene alili kuimba akupina anthu atsika ndithu kuyamikira osera china Tabitha Chawinga ndazi zawo ndithu kuyamikira. It's a rare moment pa Chingerezi zimatero. Ena akujambulisa zithunzi kujambula zithunzi galimoto imene akwera ma Scorchers. Pali magalimoto ochuluka amene akwera koma iyi ndi imodzi ya magalimoto amene akwera the Scorchers akusangalala kuti ayi Africa apa pamene pabwere parade. Taonanso mascot Tabitha Chawinga. Mwina Tabitha Chawinga. What's up? Thank you Malawian, thank you supporters, thank you everyone. We are really appreciate for your support. Tukuyamika kwambiri chifukwa cha support yanu. Zikomo kwambiri Malawi dosi. Zikomo. Amene ndi Tabitha Chawinga live on Times TV kunyadirira ndithu kuyankhula live pa Times kuti ndi mwayi woti zosowa zimasowa sizichitika izizi ndizovuta kaizi kuti musikumbukire zizachitikaso silizoti zachitika liti koma Tabitha Chawinga anatijoyina ndithu kuti ayankhule pakanema wa Times amene tili live wayamikira mwina amene muna semphana ndima amene amayankhula Tabitha akuyamikira kuti ayi tithokoze kwambiri Amalawi mwatipasa moto mwatiyamikira kwambiri chilichonse tikuthokozeni. Ndiye message yaikulu imene wapereka Tabitha Chawinga kusonyeza kuti ndoyamikira kwambiri the Scorchers panopa yo tafika pa area 18 pamene ndipiti wa the Scorchers
ulilipo anthu akuyamikira ndithu kukhala kuma sangalala ndi imene akuionera timu imene ya the Scorchers kuti yafika mu mzinda wa Lilongwe. Aliyense akuyamikira kuti yafika tili pa area 18 anthu akusangalala ndithu galimoto zampanda denga aliyense akufuna ayandikire ndi imene Jomo ameya Jomo live pa Kanema Times mwafika kumudzi. Ife tafika kumudzi ndiponso ndifonyadira mmene alandira asikana awa. Chomwe tingawauze njonena kuti tiye ndikatitokoza asikana awa anayikapo mtima onse kufuna kuti dziko lathu lipite pa mapu. Zonsezi ndimene zikuonekeramo. Zabwinobwino. Ndi Isaac Jomo Osman meya wa mzinda wa Blantyre komanso munthu amene ali ndi mbiri yochuluka kwambiri tikamba za masewero a women's football mdziko muno potengera kuti iyeyo ali ndi timu ya Ntopwa imene imapanga perform imapanga participate mu CAF Champions League. So ndi munthu wamkulu kwambiri Jomo Isaac Osman, si munthu wamba tikakamba mbiri ya masewero a mpira wa miyendo amene anali nawonso ku Morocco. Apa timu ikupita ndithu ulendo anthu ayilandira achuluka kwambiri pa area 18. Kuli munthu wochuluka kwambiri kuno ku area 18 amene mukutsatira ndithu live pa Kanema wa Times komanso ngati mukumvera wireless ya Times live at Times tumukumvera kuti anthu abwera mbirimbiri asatira timu imene ya the Scorchers. Mbali anthu afuna andi chidwe chikulu yote apasene umoni komanso ayilandire the Scorchers. Ndi zinthu zosowa kwambiri kuti kumalawi kuno izi simachitika ambiri sitizaziona sogolo muno zatenga nthawi kuti azione. So mu mbiri ya mpira wa miyendo zalembedwa kuti izizi zachitika kumalawi kunoko zachitika solid sitizizione zachitika liti chifukwa ndi nthawi yayitali kwambiri kuti zichitike izizi. Ambiri ndiosangalala ndi mmene zayendera apapa usiku uno kuona kuti anthu ndiosangalala kwambiri akondwa kwambiri kuno ku area 18. Pali chisangalalo pali pa area 18 munthu wina aliyense kaya ndi wochita bwino ndi osachita bwino aliyense ali limodzi kupanga umodzi kubwera umodzi kukhala limodzi kuti tipanga celebrate achievement ya the Scorchers. Iyoyi yapanga mbiri yapaderadera popanga qualify for FIFA Women's World Cup komanso popanga kukhala number 2 muno mu Africa. So ndi mbiri imene yalembedwa, mbiri imene izatenga nthawi kuti ifufutike. Singafufutikenso timatero pa Chingerezi tu holiday, pa Chingerezi timatero history safufuta sizingatheke kuchokesa mbiri imene. Tili live pa area 18 kuti tichoke pano titenga nthawi yayitali chifukwa pali anthu ochuluka amene ayima pa msewu afuna ayisatire the Scorchers imene ayima mu msewu kadibiti wa timu imene ukanika kudusa chifukwa kwayima anthu ochuluka kwambiri amene akuyisatira timu imeneyi kuti achitire umboni kufika kumeneko. Mongokumbusana kuti yafika lero mchama 4 o'clock koma mpaka lero pano sitinafike kumene akagone ku Capital Hotel chifukwa kuli mdibiti wochuluka kwambiri wa anthu amene anapita kumeneko ku Morocco abwera anthu masanano koma 2 hours sitinapite 2 hours 2 hours yadusa sitikupita 2 hours sinafika kumene ikupita nde anthu ambiri alipo ambiri amene abwera kuno ku area 18 ndipiti kuyenda pang'ono uku anthu akusangalala ndi mmene ayionera timu imeneyi malinga ndi zintchito zake zimene yapanga the Scorchers. The Scorchers yapanga mbiri yapamwamba kwambiri, yapanga mbiri yapamwamba kwambiri, yapanga mbiri yapamwamba kwambiri the Scorchers. Anthu osangalala ochuluka kwambiri, osangalala ochuluka kwambiri amene abwera pano kuzachitira umboni chilichonse chimene chachitika pano usiku uno. Pano tili pa area 18 mu mzinda wa Lilongwe koma kuti tikafike pa Capital Hotel ndikhulupirira kuti titenga nthawi yayitali chifukwa chokuti anthu ali kuno paliponse pali anthu akuyimba kuyamikira Rose Kazere amene akumuyamikira ali mkali ndi uyu mukumuona Rose Kazere amene anapanga zinthu kwambiri ndi mwana wochichepere koma mu mbiri ya mpira wa miyendo
walembedwa kuti ayi ndikatswiri mwa mmodzi mwa anthu amene anapanga zinthu zofunikira kwambiri kulandira ulemu wake Rose Kasere. Iyeyu amasera ku France. Anthu ayima paliponse kulibe kudusa mwaupweka, kudusa kuvuta. Anthu afuna amuone Rose, akumuona Rose Kasere, kumuyamikira malinga ndi zimene wachita. Ena akuimba kuti Mrs. Kero, kumuyamikira Mrs. Kero, komanso Love Mofaziri kumuyamikira kuti ayi wachita zinthu zopambana kwambiri. Si chinthu chophweka chimene yapanga the Scorchers. Tikuyenda pang'ono potengera kuti anthu awera. Okay. Posedawa tukupaseni ku Blantyre kuti ku studio main studio kuti atipase zina ndi zina zofunikira ku Blantyre. Tatengani kumalo ku Blantyre. Timu ya dziko lino ya Scorchers yafika mdziko muno kuchokera mdziko limeneli la Morocco komwe matenga nawo gawo kumpikisano uja wa Women's Africa Cup of Nations WAFCON. Pamenepo ndimene tamalizira pankhani yokhudza kuulutsa kwathu kwa mawu kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Titokoze kwambiri Peter Forte komanso Mavuto Kambuwe ndonso omwe anali kumene kugwira ntchito tamandika kwambiri kulandira timu ya dziko lino ya Scorchers. Innocent komanso Mphatso, timalize motani timu tayilandira madolo afika abwera ngatidi anthu amene ayimirira dziko lino anyamula flag ya dziko lino, dziko lapansi ikukamba za Malawi, Africa ikukamba za Malawi, madolo aja afika. Tiyambe ndi Innocent. Atinene kuti dzuwa samalozerana, pamene pali dzuwa aliyesa amaonapo, pamene pali kuwala aliyesa amaonapo. Isinkhano ena kuti anthu amayimbira mawesulo kapena chani kuti amupite kunsewu kudutsa ma Scorchers aliyese mtima wake umamutuma umamuuza kuti tathamangani tu ku ma Scorchers akudutsa. Padakali pano pafika pa ya 18 koma ndikovuta kwambiri kuti adutse. Ndege yafika around 4:30. Pano pamene tikuyankhula pano ndi 20:8 mwina close to 4 hours. Nkhani yake ilionena kuti akukanika kuyenda munsewu mumota akasuka aliyese afuna patse support asungwana amenewo. Tinene kuti zinthu izi zimasowa ena aphunzirepo kanthu ziwalimbikitse kuti nawonso atazachita bwino. Amalawi sakhoza zapanga chomwechi. Amalawi si anthu oti basi aziyamikira zinthu zisali bwinobwino ayi. Patriotism Amalawi ali nayo. This is patriotism. Akuonetsa kuti chinthu chitima chikonda munthu sanga masangalale pa chinthu chimene ndichamukuitsa. So tathokoza asungwana amene wati amikira Amalawi amene atuluka kupita kunsewu kukuonekanso zinthu zabata kulibeko chipwirikiti. Ndi mwambo wabwino, mwambo wokoma umene wina aliyense akuonekana akusangalala. Tithokoze Malawi, tithokoze Scorchers kuti lero lakhala tsiku lapadera. Chabwino Mphatso, timalize bwanji nkhani yokhudza timu imene ya Scorchers yafika kuno ku Malawi, anthu akusangalala kutsogolo kusetu akuzomvera komanso onera kodi chotsatira chikhala chani akagona kumene ku Capital Hotel kuti ukhala zotani komanso kutsogoloko yafika timu. Choyambirira tiyamike Amalawi omwe atuluka mwa unyinji kukapereka ulemu wawo kachemerera timu imeneyi pa zabwino zomwe yakwaniritsa. Kwakhala number 2 pa mpikisano wa WAFCON. Tikati WAFCON tikunena tu Africa yonse kwakhala number 2 si chinthu chamasewera. Komanso ndikuzigulira tiketi kuti World Cup ikamaseweredwa timu ya Scorchers ikakhale komweko si chinthu cha chopanga chokuti tikachitenge kuti chaching'ono. Chifukwa nthawi zambiri Malawi kukakhala kuti kuli World Cup timangokhala ife tikwere nawo tikwera yakuti kumalimbirana kuti tikwera yakuti koma pano we have no choice. Yomwe tukakwera ndi Scorchers yathu ndi timu imene yongofunika ilandire support yoyenerera. Chabwino titokozenso ma sponsors athu usiku wa tsiku la lero: Pep Stores, Palombe Hardware, Bath and Towers, Ceiling and Boards, Jokes Concrete, Skyline Private, Maranatha, Siles Enterprise, Apple Guy, Springfield,
Mozol of Sports Mwamsambo komanso Impex komanso onse omwe tagwira nawo ntchito mu tsiku la lero pompano pa Times Radio Chisomo Kasu Tabwi Kamwangala Yankoseunda Kondwani Muhoni Mike Mataka komanso Jenny Nazombe komanso mwena nawo mu studio muno Mphatso Malidadi komanso Innocent Mphongolo kuchokera kwa ine Praise Mike Majawa. Nyengozi ndizosintha maskoja zabwera madolo Afrika abweradi mapwepwe deposa jedwa tukupatsirani maere aja azonse loto pano pa Wireless ya Times. Wireless number 1 muno Malawi.